Taoru bada Eina heita leite. Hiram khuding da Eina heita leite. Eidi khudom na heita leite. Khudom na ngamda leite. Eigi Khangsana, Eigi Khangsana, Eina khangda leite. Eina heita leite. Eidi khudom na heita leite. Eigi khudom na ngamda leite. Eidi angang natte, Eigi ahan natte, Eigi angang ahan. Eidi Khangsana.